non ke viral plu Emily bidasing leng lapen ke ni pen ak heng no video viral du aku thak sini nang li tum hanai cho hang pon ahok lo la so video bang ke ni li tum viral ke ahok alam si viral lo lapen ke ni li jung ni ning ke hang pen la so chi pa viral ji pu ke kali ni li phan la song bong nang ke to tum ke do jok ajoi ni lo lapen ke Emily sarta ni phan contact ta do contact na call pen chitong nang pa join ni ta mani hala so hut bang han ka chathan Peter ti so han ka chathan na join ni sinon ni la so akisung ki phunang lo ni jong si Peter ti so han la so kisung ala hai Emily pen message te text dong chi call long pu chathan thi poson te ni la so kisung along ki phukhi da ji polo alam me ke ni phan Peter ti so ta nang use lo ni phan physical bustanang dulo ni Emily sar pen contact do bom hut pen ke alang ni han physical lang dulo labang ta ahok lo plus ako guhati nang pon busita Emily long ke dami po huta Peter ti so sinay pon lo plus room hada ke enta Peter ti so si ke en lo ako ni phan physical tang claim back lo lapen ke ni kedam ta ahok alam si kedam lo sar na ke hanga join ni pensi ako la so video enoi puna ke toy ta Peter ti so sinang ke toy la pen ke Peter ti so pen nang tum physical ke document tu hot lo ni bang ke pugit update bang thek thi sita hedi la so pen aprang si ni to physical do nang tum relationship tong ke doma mate relationship mane jepi je po true ben si to mi do relationship po ane kanila la pen ke ni la so lam ka thana join ni pen si alang ni phan nang hung bon na son si je matha lo mane khodai ta continue ta call ta do lo nasido lo pe khobor lo message ahita na pi la pen to ni pini dorde po phe pista hedi cho hangsta joy pi la pen ke non la so video ke en ita ni methang mobile kali Peter ti so mobile si ni phanagi pi adoi ni sini la so mobile pon ni hala so Oppo mobile non ya mobile ta do ni phone binong ke sita hala so video ke en vek ke Peter na ke pia phone pen sini ke en di la pen ke Peter ni phanang toy te poson te ni dam di de jipolo ni phan la hai latum se khinu akam na ke japo na son lo latum si ni phan man ki jot na ke jor lo latum si ni phan Emily long ke jor jor ta eng la pen ke non do thulang la so video ki endam huta ni ahok lo ni ki do din ta chini ne guhati puke ni ke non mane damot ta ni imboji la an lo latum si nang ke toy punang kuman mar phan si ki pudam non amat ke la bage pudam ke pudam na